Je ne suis pas celle que vous croyez. Je ne sais pas pour autant qui je suis. Et si je le savais, serais-je vraiment celle-là? Je ne manque pourtant pas d'identité. Elle me déborde. Elle me jette hors de moi. J'en ai trop fait peut-être afin d'avoir un visage tout à moi. Je crois que ce travail a pris mon temps. Je n'y pensais pas, bien sûr. Je veux dire que je ne pensais pas que mon temps et mon visage avaient un lien. Je crois que les choses sont poussées vers nous par l'appétit que nous avons d'elles. Je ne me suis jamais trompée de désir. Sans doute parce que le désir me tient lieu de certitude. Et par conséquent de volonté. J'ai beaucoup parlé avec les mots des autres. C'est pourquoi on m'a donné la tête de ces mots-là. Je les parlais si bien. Je prenais soin d'ailleurs de les épouser entièrement. Je n'aurais pas été sans cela convaincante à ce point. J'avais le goût d'être identique à leur sens. Je jouissais de cette pénétration verbale parce qu'elle était en moi bien plus vive que l'autre. Mais il ne s'agit pas de la voix, ni même du chemin particulier qu'elle fait vibrer dans le corps. Il s'agit bien du sens que je sentais circuler, comme on a des bouffées de chaleur. Je le sens. M'en étais-je aperçue, à condition que les mots ne soient pas les miens. J'avance en faisant cette distinction vers quelque chose qui va me déchirer. Je vais peut-être retrouver en moi celle que j'en ai chassée. J'ai voulu être la diva. Et je tremble à présent à la pensée de n'être plus qu'elle. Je regrette le temps où la très belle m'échappait devant le miroir en laissant mon visage à la laide, à l'ingrate, à la vulgaire, qui se jetait sur moi en poussant la porte de ma peau. Je la regardais faire, puis ne la voyais plus, parce qu'elle venait de se glisser en moi derrière l'étendue qui, de haut en bas, me sert de face. J'ai longtemps ressenti dans ce glissement qui signifiait l'arrêt du combat, l'arrivée de l'abandon et du repos. Oh, je m'endormais là-dessus, en attendant le jour qui me précipitait dans mon personnage. J'ai tort d'employer ce mot, puisque rien ne me paraissait plus naturel que d'être qui j'avais voulu être et de vivre enfin sous des traits aimables. J'ai eu le désir, puis la compréhension, j'ai eu la solitude. J'ai fait semblant de la détruire afin de la préserver.
Je sais que chacun fait confiance aux apparences parce que cela simplifie la relation. J'habite à présent derrière un visage enviable. Il a suffisamment de gueule pour me faire une beauté. J'aimerais mieux parler du talent. Mais qu'est-ce que le talent? J'ai bien vu qu'on le juge à son effet plutôt qu'à son mérite. Il faudrait sinon reconnaître une valeur à ce qui n'en a pas. J'ai usurpé une couronne. J'en suis fière. Mais je n'en tire aucune satisfaction. J'aurais voulu qu'on m'aime de n'être pas aimable. Et non pas que l'on me rende en quelque sorte justice. Je suis encore environnée de trop de sourires condescendants. Le passé est une corde à mon cou sur laquelle quelqu'un peut toujours tirer. Je voudrais dire de quoi est fait mon visage, de quelle matière très composite et de quel mélange sensible dans cet envers où se poursuit ma vie, celle qui n'est pas visible. Je suis entrée dans le regard dont j'ai parlé. Il m'a décomposée par sa douceur. Moi qui ne connaissais que la violence. Je crois bien que cette résistance m'avait endurcie dans le présent. J'évitais de me retourner. J'allais comme les bêtes, le nez au sol, en vérité muselée par tous ces mots auxquels je prête ma vie bien davantage que ma voix. Je voulais, chaque fois que je montais sur la scène, je voulais prophétiser une chose qui s'arrêtait dans ma gorge. Pour laisser passer les mots appris, j'espérais que tout cet appris provoquerait à la fin un entraînement, un jaillissement. L'expulsion de ce tampon de la misère humaine qui en chacun de nous est la bonde refoulant la pauvreté ou la déréliction. J'aurais dû jouer autre chose que le réalisme pour venir à bout de la réalité. Je suis une victime de mon époque et de ses directeurs qui nous mettent un message sur la langue comme les croisés nous bouclaient sur les reins une ceinture de chasteté. Je revois toutes les trahisons. Oh, ça n'est rien, toi, tu as le génie. Me reprochait je ne sais quel double qui chuchotait contre ma nuque entre deux sanglots. Je n'ai jamais eu que le génie de ma rage et l'énergie de ma colère. Je me montrais les dents. Mon miroir me servait ce défi à défaut de me servir un visage rassurant. Je n'ai jamais regardé une bouche dans le désir du baiser, mais dans l'attente de la morsure. Je savais qu'une attente pareille détruisait d'avance la relation aussi. M'en servais-je pour lui donner à chaque fois un tour passionnel qui m'assurait davantage et métamorphosait l'échec en preuve de tempérament. J'ai su exploiter mon propre malheur comme une fortune. Ce qui pourrait servir de base à une morale révolutionnaire si l'expérience était communicable en dépit de la faiblesse du langage. J'aime les situations qui font battre le cœur et le silence qui permet alors d'entendre ce battement. J'espère toujours l'occasion d'un moment de rage qui me jettera définitivement hors de moi. Je pense au visage de ma mère. À ses yeux égarés, à sa langue agitée sans cesse par la même répétition. Je me dis, tu
aurais dans ta tête son hanneton tournant si tu ne t'étais pas servi de la misère commune pour faire de toi une autre. Je vois l'urine couler le long de la jambe et répandre alentour l'odeur de la vieillesse. Je sens alors son haleine de mer sur ma nuque et la tendresse perdue. Je me raidis. Je vais devant la glace. Et retrousse mes lèvres pour qu'apparaissent les dents. Je peux l'instant d'après m'en servir pour sourire ou pour menacer. Et il arrive que l'extrême proximité de ces deux signes opposés m'enchante. Je comprends alors pourquoi j'ai pu jouer la comédie aussi bien que la tragédie. C'est qu'elles s'avancent l'une vers l'autre sur le champ d'une même bataille. J'attends le face-à-face qui va tout révéler. Mais il ne vient qu'un coup de vent. Un coup de vent en tête. Pareil à celui qui, sur la scène, emporte tout à coup la mémoire. Et on ne comprend rien à ce que vous soufflent les camarades, parce que la réalité, soudain, a déchiré votre rôle. Je sais que je me contredis. Je ne suis pas celle que vous croyez. Et je le suis, et je ne la suis pas dans la mesure où je me vois à l'être. Et tant pis si j'ai l'air d'embrouiller les chevaux que je me proposais de démêler. J'ai du mal à fixer le moment où j'explose et où les spectateurs s'accordent à me trouver du génie. Je me demande ce que les possédés savent de la possession dans l'instant où elle les chevauche et qu'ils vont à son allure. Je sais quel plaisir cela fait, sans être sûre que la comparaison sexuelle soit adéquate. Et je n'ai jamais cherché à me maîtriser, tout en souhaitant disposer de cette maîtrise qui me rassurerait. Non ! Ce fut toujours un risque à courir. Et souvent, la chute dans un trou. Je n'aime pas la vie, elle est trop lente. Je n'aime pas ma gloire parce qu'elle est acquise. Je me suis jetée à la tête de ma laideur, comme Nietzsche à la tête des chevaux. Mais lui, par ce geste réel, signe la perte de la réalité, tandis que moi, par mon geste mental, je retrouve la réalité. J'aimerais attacher Nietzsche à mon petit chariot comme fit la Salomé. Sauf qu'en la fouettant pour de bon, je le garderai de ce côté du monde. J'ai beaucoup de corps, c'est-à-dire une viande assez lourde pour supporter le labour du délire. Je garde pour moi l'aigu, le trop vif. En vérité, je les engloutis dans cette profondeur charnelle qui fait aussi bien mon désespoir que ma chance. Une chance que je n'accepte pas tout en reconnaissant l'aide qu'elle m'apporte. Je me fais maigre, j'enrage de cette coquetterie, je bois, je mange, j'enrage de se laisser aller, j'accepte un nouveau rôle, j'enrage d'être à cause de lui privé d'un autre, je prends maintenant la main qu'on hésite à lancer à l'assaut de mon cul et je lui fais toucher la crème de mon désir, j'enrage de cette vulgarité, j'enrage qu'elle ne puisse d'un coup racheter tous les viols, les tortures, les inégalités, les oppressions, les tracas, le racisme, l'injustice. Je monte sur la scène pour être un piège, une trappe,
Et je le suis parce que je n'ai pas peur de m'y prendre moi-même, afin d'être le leurre et la proie qu'il faut être pour captiver la méfiance de l'adversaire. Je me tuerais là, devant tous, si cela pouvait changer la qualité de la représentation et racheter à jamais le théâtre de n'être pas la réalité. Les gens le sentent. Et ils m'aiment d'être excessive, assez pour braver le bon goût et me porter jusqu'où nul n'ose aller. Je le sais. Je gesticule derrière cette carotte mortelle. Je la promène sous le nez du spectateur qui n'en revient pas de sentir pour de bon passer l'odeur du danger. Je force encore un peu. Et voilà que défilent les ombres sur la paroi de la caverne cardiaque et qu'elles font monter vers le cerveau des tremblements chamaniques. Je pourrais aller plus loin, je le pourrais, quand ces mêmes présences fumeuses s'agitent au milieu des sonorités verbales et plantent sur mes lèvres leur déraisonnable défilé. Je sens leur foulée froide, un léger flocon qui touche et disparaît. Je voudrais passer de même sur toutes les bouches dont je suis le murmure, au lieu de tomber dans les cœurs. J'aime que l'on m'aime, mais je n'aime pas les raisons de cet amour. Aussi m'arrive-t-il de planter mes ongles dans mon front et de tirer. J'ai mal, et cela me fait penser au crétin qui m'assurait qu'au cinéma, le talent ne compte pas seulement la photogénie. J'ai eu l'Oscar à Hollywood. Au mépris de la photogénie, je me souviens qu'Orson Welles m'a téléphoné. Tu es si grande que même avec une barbe, il t'aurait trouvée très féminine. Je crois que c'était un compliment. J'avais dans la bouche la poussière de mes 20 ans. J'écoutais le bruit des 3 coups qui chaque soir cognaient pour la première fois. Je me disais, qui suis-je dans le patois de ma banlieue? Et ça n'était pas une interrogation philosophique, mais une exclamation d'étonnement. Je vais jouer, ajoutais-je tout bas en contemplant l'envermité du rideau qui s'ouvrait en tressautant. Je jouais. Des histoires de passions contrariées, d'adultères honteux, de midinettes débiles. Et dans le même temps, j'apprenais à vivre. Je jouais ce qu'à l'époque j'aurais pu vivre, mais dont j'ai fait l'économie en le jouant. Cela m'a préservé de la bêtise et de la sentimentalité. J'ai reçu en échange une maturité sans âge qui est venue me doubler d'une sorte de savoir instinctif. J'ai trop de nez, trop de seins, trop de hanches, trop pour un monde où compte seulement la peau. Mais c'est avec ce nez, ces seins et ces hanches que je construis un corps assez souple pour se glisser dans toutes les têtes.